Hai pemirsa, inilah fakta kucing mendengkur. Kucing mendengkur berarti kucing puas. Sebagian besar waktu, kucing akan mendengkur saat senang dan puas. Ini sebagian besar ketika mendapat perlakuan yang bagus dari pemiliknya. Mereka menggunakan dengkuran mereka sebagai cara komunikasi. Terima kasih Anda telah menonton video ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe di channel Indratno Kediri.